Панӑ сӑмаха ӗҫпе ҫирӗплетмелле, унсӑрӑн пурнӑҫ пулмасть. Етӗрне районне ертсе пыракансен республика Пуҫлӑхӗ умӗнче хӑйсен яваплӑхне тӳрре кӑлармашкӑн тиврӗ. Михаил Игнатьев Сӑр хӗрринчи тӗпленсе пурӑнакан халӑх пурнӑҫӗпе паллашрӗ. Етӗрне районӗнчи Тури Ачак хӑй вӑхӑтӗнче кӗрлесе кӑна тӑнӑ. Пӗтӗмпех Аркадий Айдака пула. Вӑл ертсе пынӑ Ленинская искра хуҫалӑх ҫӗршывӗпе малта пынӑ. Тури Ачаксем ял хуҫалӑх ӗҫӗн улӑпӗн, чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗн Аркадий Айдакӑн палӑкне уҫас терӗҫ. Но унӑн ячӗ ӗмӗрех пирӗн чӗре ҫумӗнче пулать. Ҫавӑнпа та шкул ачисене эпӗ ыйтасшӑн, учительсене ыйтасшӑн, унӑн пурнӑҫне хӑйӗн пурнӑҫӗнче тунӑ ырӑ ӗҫсе пирӗн нихӑҫан та манмалла мар. Эпӗ шанса тӑратӑп, Етӗрне район территорийӗнчен, ҫак ялсенчен, ҫемьесенчен ҫавӑн пек ҫын пуласса. Вот эп ҫамрӑк чухне председатель пулнӑ майӑн килсе ҫӳресе, манӑн учитель пулса вӗрентсе мӗнле халӑхпа калаҫмалла, мӗнле халӑхпа пӗр чӗлхе тупса хуҫалӑхра ӗҫсене йӗркеллӗ, лайӑх туса пымалла. Чӑнахах та унӑн ӗҫӗсем паянхи куна пирӗн пурнӑҫра эпир ҫамрӑк ӑру вӑл тунӑ ӗҫсене пӗтермелле мар, сӳнтермелле мар. Пирӗн Раҫҫей Федераци шайӗнче ҫӗнӗ пурнӑҫра, ҫӗнӗ чӑваш пурнӑҫӗнче ҫав япаласене тата ҫӳллӗрех шая ҫӗклемелле. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев сумлӑ ентешӗмӗрӗн мӑнаҫлӑ сӑнарӗ умӗнче пуҫ тайрӗ. Вӑл Аркадий Павлович хӑйӗн вӗрентекенӗ пулнӑшӑн тивӗҫлипех мӑнаҫланать. Аплодисменты. Мана хамӑр пускил хӗрарӑмӗ калать. Людмила Андреевна тет. Сирӗншӗн вӑл палӑк тет. Кулянмалли пулать паллах тет. Халь малтан ҫӑва ҫинче выртать тен шутланӑ. Халь кунта палӑк. Ӗнер эпир каҫ ҫӗнӗлле килтӗмӗр те палӑк пӑхма. Мана вӑл уйрӑлса та каймастӑп, ман ҫине пӑхнӑнах туйӑнать. Эпир курма кайнӑ художественнӑй студине Аркадий Павлович Пеги сӑнран тесе. Вара пукан ҫине хӑпарса та пӑхнӑ, бинокльпа аякран та. Ӗнсисем те чисто Аркадий Павловичӑн пек. Эп унта кӗричченех йӗрсе кӗтӗм. Куҫҫуль тӑкӑнать. Эх, теп анчах чупса ҫӳретчӗ, халӗ чул купи пулса лармалла вӗт-ха тет. Михаил Игнатьев Ачакра вырнаҫнӑ иртнӗ ӗмӗрте чӑваш хресченӗн музейӗпе те интересленсех паллашрӗ. Ӑна Аркадий Павлович пуҫарӑвӗпе 83-мӗш ҫулта туса лартнӑ. Ун валли республика хыснинчен укҫа-тенкӗ те уйӑраҫҫӗ. Влаҫ хамӑрӑн пуян историне упрассишӗн ҫапла тӑрӑшнӑшӑн санмалла кӑна пирӗн. Сӑр хӗрринчи хулапа Михаил Игнатьев вырӑнти вокзалтан паллашма пуҫларӗ. Кунсерен кунтан тӗрлӗ ял-хулана 80 рейс ытла ҫула тухать. Пассажирсем хӑйсене хӑтлӑ туяҫҫӗ тесе калама вара май ҫук-ха кунта. Лӑпӑр-лӑпӑр сӑрланӑ саксем тӳрех куҫа курӑнаҫҫӗ. Ларма та мелсӗр унта. Автобус салонӗнче Михаил Васильевич кирлӗ мар ӑпӑр-тапӑра кӑларса выртма ыйтрӗ. Пассажирсен хӑрушсӑрлӑхӗ пирки маннӑ водителе вӑл хӑтарса та илчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Етӗрне пасарне те кӗрсе курчӗ. Ялтан кӳрсе килекен аш-какай ытларах сутаҫҫӗ кунта. Анчах сахалрах-ха. Сысна ашӗпе тӗпрен илсен сутӑ тӑваҫҫӗ. Пахча-ҫимӗҫ сутакансем ку пасарта темшӗн сахал. Виҫҫӗ кӑначчӗ. Хӑш-пӗр ялсенчен кунта ҫитме кансӗр иккен. Ҫынсем Михаил Игнатьевран автобус маршрутне тӑсма ыйтрӗҫ. Хӑна район больницин ӗҫ-хӗлӗпе те паллашрӗ. Кунта врачсем ҫителӗксӗр иккен. Халӗ, калӑпӑр, сакӑр специалист ҫитмест. Унсӑр пуҫне ҫывӑх вӑхӑтра район поликлиникин ҫуртне йӗркене кӗртмелле. 30 ҫул ӗнтӗ ӑна пӗрре те юсаман. Районӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвне канашлура пӗтӗмлетрӗҫ. Михаил Игнатьев етӗрнесен татса паман ыйтусем сахал мар пулнине палӑртрӗ. Картишсенче ҫулсем ӑнса пӗтнӗ, ҫынсен вилеслӗхӗ пысӑк. Халӑхран сӗте питӗ йӳнӗ хакпа пуҫтараҫҫӗ. Вырӑнти пуҫлӑхсем йӑнӑшсене вӑраха ямасӑр тӳрлетме сӑмах пачӗҫ-ха.